Dawqcawq puq ma lawr, ngaq tsawrmyanr nar Maqli laer ma. Ngar yaerbof Jarlif 3 khof jawr jir-awr nae, nymq-mr yaerdawq khawqnymr jawr nae gar mr jawr jawr ma lawr. Ngar tiqkawv nae aqnymr oeq khof pyeuflar nga lawr, gar baenae jawr lawr. Tiqkawv nae oeq khof keuvni ngar heugar jawrlaf-euq Miqyaer guiqlanq baenae jaceuq mawfnya jeq mirnae nar, ngar heugar baenae jawrlar-eu taf nar, ngar Miqyaer nae-aer tsoftsaf nya jeq lar-awr nae, Miqyaer nae-aer ghoer nya jeq lar nya. Kar nar ngar Miqyaer nae-aer cawqcawq taf-eu jeq khawfni myaqlar laer khoertav maqngeur-eu, pirli-anr saqdaq deuq nar, Jarlif jawr ya maqngeur nar, zaqdeuq nae-aer cawqcawq taf nya jeq lar nya. Kar nar ngar heugar baenae aqnymr gar mrluf-eu media paw jirdzaq nae gar mrluf-aer lawr jeq mirnae, media paw jirdzaq nae gar mrluf-aer kar nar ngar yawmyaq